Bigyan ye ing Ginung mayupaya, yang ari at ya ing midalang. Purian me, o kaladua ku, purian me yang kayap yang kaligtasan mu. Ikong makiramdam, lumapit kayu king altar ning Dios yang lapitan. Ban makiabe king wagas a kapanyamban. Ikong makiramdam, lumapit kayu king altar ning Dios yang lapitan. Ban makiabe king wagas a kapanyamban. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka mu rin. Mayap a abak kekayu pu. Mayap a abak pu, Among. Happy birthday, birthday da pu reng adua keni. Kundad sampu i Sister Angie. Nayabe tala king panalangin tamu. Anting mikakapatad, ba tang abe-abeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pa at pagsisian ding kasalanan tamu, at anyaran pa mu ing lunus at kapatawaran ning Apung Ginu. Ikang mitimawa kekami, at magnasang manatili keng timawa, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang mibibili king kasalpantayanan bilang dalan painturu king kaligtasan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang darapat king kapamilatan ning kasalpantayanan mi, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing Anak mu dinatang ya busal mi anting metung a alipan, ban ikabus ne ing makataung lahi king pangayalipan king kasalanan. Iligtas mu sana ring milako kalayan, at ibalik mu la king katimawan a pagnasan mu para karing sablang tau, anting kekang Anak. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang Pablo karing tau Galacia. Inyang i Kristo, timawa na katamu, buri na ing manatili tamung timawa. Uli na niti, manatili kayu sanang anting taung timawa, at e yu na ipaintulut ing mayalipan kayu pang pasibayu. Aku mismu, i Pablo, ing sasabi kaniti kekayu. Nung paintulut yung mangasirkumsisyun kayu pa, ing buri nang sabian niti, king i Kristo ala yang kasilbian kekayu. Misan pa sasabian kung matimid king ninu pa mang mabisang pasirkumsisyun. Sapilitan yang tupad king kabilugan a batas, kabud depatan na iti. Nung manalig kayu king pamamintu king batas, para kikilalanan na kayung matulid ning Dios. Tandanan yu, king anti yu nang kewani ing sarili yu kang Kristo. Makalual na kayu king grasya na ning Dios. Panayan tamu ing Dios mismu, gawa na katamung matulid arapan na. Yan ing panayan tamu king upaya na ning Espiritu ning Dios a magobra, at king kapamilatan ning kasalpantayanan tamu. Uling potang makayagun tamu kang Kristo Jesus, mesirkumsisyun ka man o ali, parehu mu, ing maulaga ya ing kasalpantayanan a darapat kapamilatan na ning lugud. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ipakit mu kanaku, O Ginu, ing maragul a lugud mu. Ipakit mu kanaku, O Ginu, ing maragul a lugud mu. Ipakit mu kanaku, O Ginu, ing maragul a lugud mu kanaku, at iligtas mu ku antimo ing pengaku mu. Saupan mu kung manyabi king katutuan kapilan pa man, uling manalig ku karing kekang kayatulan. Ipakit mu kanaku, O Ginu, ing maragul a lugud mu. Kaku lang tuparan ding kekang kautusan, ngeni at king kapilan pa man. Mibie-bie kung mitmung katimawan, uling pagkapilitan ku lang tuparan ding kekang kautusan. Ipakit mu kanaku, O Ginu, ing maragul a lugud mu. Karing kekang kautusan a kakung pakamalan, tula ing kakung kakamtan, gagalangan ku la't palsintan ding kekang kautusan. Kekang tuntunan, kaku lang pibulayan. Ipakit mu kanaku, O Ginu, ing maragul a lugud mu. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ituru mu, O Ginu, ing sukat kung dalanan, king mayap a dalan, karin mu ku sa tarian. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inyang meyari yang migsalita i Jesus, kimbira ne ning metung a Pariseo ban makipangan kaya. Inya minta ya king bale na niti at linukluk ya arapan ning lamesa. Mipamulala ya ing Pariseo inyang ikit na king Jesus e ya menos gamat bayu ya mengan. Nya sinabi ning Ginu kaya, "Ika ing Pariseo, lilinisan yu la lual ding tasa at pinggan. Dapot kilub mitmu kong katampalasanan at karokan. Mangmang, e wari ing Dios a linalang king makalual, ya naman ing linalang king atyu kilub. Dapot ipamie yung limus ing laman ding kekong tasa at pinggan, at maging malinis ing sablang bage kekayu." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kabisado niyo po siguro yung English word na consistent. Hindi ko alam kung paano i-translate sa Tagalog, pero parang close ay panay, palagi. Hindi na pare-pareho. Kahit hindi po kayo mahilig sa sports, pero dahil yan ang forte ko, alam nyo, sa mga nakakalaro, ke basketball, ke volleyball, ke tennis, ke mga pingpong, yung mahirap talunin, Yung mga consistent sa kanilang paglalaro. Sa pag-volleyball, as in, marunong talagang ibalik ang bola. No? Hindi yung meron silang biglang bibigay na malakas na bola, pero yung mahihina, hindi nila alam, o kaya hindi palagi yung kanilang pagpalo sa bola. Sa basketball, nakaka-shoot sa malayo, paminsan-minsan. Pero sa malapit, kahit malapit na, hindi pa rin masu-shoot. Ibig sabihin, inconsistent sila. Ano, sa tennis, alam niyo po, dun sa tennis, yung gusto kong kalaro, yung malalakas ang palo. No, kasi lalakasan nila, pero pag mahina, hindi na alam kunin, ganyan, ganon. Eh, hindi consistent yung laro. No? At pag ganon, mas maraming error. Pag ganon, mas madaling talunin kasi inconsistent sila. No? Hindi palagi, hindi pirme yung mga laro nila, no? And I think that is applicable sa ating buhay, no? At ang tinuturo sa atin ng Panginoon dito sa Ebanghelyo ngayon, ang buhay ng isang Kristiyano dapat consistent. Palagi. Ibig sabihin, ang kabutihan ay palagi, ang pagmamahal ay laging nandiyan. Hindi yung pagkahalubilo mo ito, iba yung ugali mo. Pag ganito, iba na naman. No? Yan ang tinatawag nating flustitious. Yan ang pagiging hipokrito. No? Noon ay mayroong isang asawa ng politiko. Ito, matagal na po ito, nung bata pa ako. Pag nandun sa mga mahirap, makipag-shake hands yan. Parang makipag-shake hands. Pero pagpasok sa, ito lang, kwento ito, no? Pagpasok daw sa kanyang kotse, "Iyak," sabi niya, "Iyak." Tapos mag-aalkohol yan. Bubuhusin ang sarili ng alkohol, no? Ibig sabihin, parang palabas lang yung pinapakita. O kaya, yung napakabait niya pag sa ibang tao, no? Ayan, kasi bini-build ang image. Pero pag-uwi sa bahay, ang sungit-sungit sa mga kasama sa bahay. Ang sama-sama ng ugali. Ibig sabihin, inconsistent yung kanyang ugali. Hindi mo alam kung ano bang klaseng ano yan. At ito nga, para sa akin, ito yung tinuturo sa atin ng Panginoon. Kung ang buhay ay isang sports, hindi tayo mananalo kung inconsistent ang pag-uugali natin. Kung hindi palagi, hindi panay, hindi nananatili. Kung ano tayo sa iba, dapat ganun tayo sa mga kasama sa bahay. No? Ito yung consistencies ng isang dapat buhay ng isang Kristiyano. Kaya yan po yung ating hingin sa Panginoon. Sana tayo bilang mga pinili niyang magpatunay sa kanyang kabutihan, maging consistent ang buhay natin, no? Kaya bilang simbahan, tayo po ay nangangaral ng transparency. Ang pangit-pangit naman, no? Inaatake natin ang gobyerno sa corruption. Tapos sa simbahan may corruption din. Kailangan consistent, no? Kaya ito yung mas malaking hamon sa atin bilang mga Kristiyano. Ang maging panay palagi ang kabutihan natin, ang pagiging tapat natin, no, whether may nakakakita o wala, whether we are with others or we are just with a few people. And let us ask the Lord to give us the strength para tunay tayong manindigan para sa kabutihan sa lahat ng oras, sa lahat ng pagkakataon. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa pinteng mga kahilingan, tayong lahat na inakay ng Panginoon sa consistency ng pag-uugaling mabuti at mapagmahal. Sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginu, manatili ke sanang tapat keka." Ginu, manatili ke sanang tapat keka. Para king Santa Iglesia, migit ya pa sanang magmalasakit kapamilatan ding keyang apostol, ban mibulalag karing sablang tau ing misteryo ning kalayan, a mesali kapamilatan ning daya nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, manatili ka sanang tapat keka. Para karing gogobyernu, tune la sanang masipit magobra, ban atimawa do ring karelang sasakupan karing sablang politikal, pinansyal at moral a pamangayalipan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, manatili ka sanang tapat keka. Para karing sugapa na karing drugs, ding addicts, misopan la sanang makatakas king pangayalipan a alang lunus sisira karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, manatili ka sanang tapat keka. Para kekatang ngan, parati ta sanang surian nung ding kekatang intensyun matulid la kabang parati tang matampang daraptan itang dapat tang daptan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, manatili ka sanang tapat keka. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, ibie me kekami ing Espiritu mu, ban pasiknangan na keng lumaban king pangayalipan, a maging sagabal king lubus ming katimawan, kang Kristo Jesus, Anak mu at Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan, king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, iyampang mi ya iting sakramentu a magligtas king tau. Itimawa no sana retang alang katuliran mipagkaitan kalayan, at ipagkalub karela ing katimawan ning pusu at kaisipan mangga man kapilan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kaya binayu mu ing sablang bage at dinan mu keng dake king kaganapan na. Bista man Dios ya, linubas ne ing kayang sarili king kaligayan, at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad ne ing kapayapan king yatu. Uli nita miparangalan ya babo ning sablang lelangan, at meging pagmulanan ning bie alang angga karing sablang susuyu kaya. Nya kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Ing Kristo mete ya, ing Kristo mebie ya, ing Kristo mebie ya, at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibuk king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Iti pu, mikakapatad, mipupugayan tamu ngeni ing kapayapan. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tang makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikes me ing amanu mu, kumayap na ku. Nung nukarin a king lugud ating kapanayan, nung nukarin a king lugud ating kapayapan, nung nukarin a king lugud ating tula king pusu, ating kalam king bie a malugud. Nung nukarin a king lugud ating katapatan, nung nukarin a king lugud ating katuliran, nung nukarin a king lugud ating diwa king pusu, ating kalam king bie a malugud. Banua't yatu magsaya la king tagumpe ning lugud. Anghel kabud daralit da ing kapurian at kaligayan, bie king yatu makayama, makatiman ing lelangan, mitmung kalam, mitmung yubug, bie kami kakalugud. Banua't yatu magsaya la king tagumpe ning lugud. Anghel kabud daralit da ing kapurian at kaligayan, bie king yatu makayama, makatiman ing lelangan, mitmung kalam, mitmung yubug, bie kami kakalugud. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ding kamalayan king ulaga ning sarili mung kalayan, aduan mi ing kekang pakalulu para karing kekaming kapatad. Ibalik mu sana ing karelang katimawan, bala makapag-obra para king kekang katuliran. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka mu rin. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, nya ume tana ngeni luguran ing Dios at ing kapara tang tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras, maraming salamat. Magandang Ing misa meyari ne, tara, ume tana king kapayapan ning Ginung Dios, yang mantabi karing pusu tamu, Kristo ya ing magari. Kristong Ginu at Mengabus. Salamat, Ginu, king kekaming pamakiabe. Katawan